Tu equipo necesita reparación, realizamos diagnóstico gratuito. Recogemos y entregamos en tu domicilio, sin llamadas y sin desplazamientos. Te enviamos el presupuesto antes de reparar y solo seguimos adelante si tú lo apruebas. Kelatos Informática, calle Joaquín María López 26, Madrid. Cómodo, transparente y profesional. Enlace en la descripción. Para comenzar el proceso de cambio de embrague en la Silvercrest SKMC 1200, asegúrate de tener a mano las herramientas necesarias: un destornillador Phillips, una llave de tubo de 10 milímetros, un juego de llaves Allen y un par de pinzas. También es recomendable contar con un trapo limpio y un poco de lubricante para facilitar el ensamblaje posterior. 1. Desconexión de la máquina. Antes de iniciar, asegúrate de desconectar la máquina de la corriente. Esto es crucial para evitar cualquier accidente. 2. Desmontaje de la carcasa. Utiliza el destornillador Phillips para quitar los tornillos que sujetan la carcasa. Presta atención a la ubicación de cada tornillo, ya que algunos pueden ser más largos que otros. Coloca los tornillos en un recipiente para no perderlos. 3. Acceso al embrague. Una vez retirada la carcasa, localiza el embrague. Este componente suele estar situado cerca del motor. Observa cómo está conectado y toma nota de la disposición de los cables y piezas. 4. Desconexión del embrague. Utiliza la llave de tubo de 10 milímetros para aflojar los tornillos que sujetan el embrague. Aplica una fuerza moderada, evitando dañar las roscas. Si encuentras resistencia, puedes aplicar un poco de lubricante para facilitar el proceso. 5. Retiro del embrague. Con los tornillos retirados, extrae el embrague con cuidado. Asegúrate de no dañar los componentes circundantes. Si ves que esto es muy complejo, recuerda que ofrecemos diagnóstico profesional sin compromiso, así como recogida y entrega en tu domicilio, para que no tengas que preocuparte por desplazamientos. 6. Limpieza interna. Antes de instalar el nuevo embrague, es fundamental limpiar la zona. Utiliza un trapo limpio para eliminar el polvo y los residuos. Esto ayudará a que el nuevo embrague funcione correctamente y prolongará su vida útil. 7. Instalación del nuevo embrague. Coloca el nuevo embrague en su lugar, asegurándote de que encaje perfectamente. Vuelve a colocar los tornillos que lo sujetan, aplicando la misma fuerza que utilizaste al retirarlos. Es importante que estén bien ajustados, pero sin excederte para evitar dañar las roscas. 8. Reensamblaje de la carcasa. Una vez que el embrague esté instalado, vuelve a colocar la carcasa. Asegúrate de que todas las piezas encajen correctamente y que no haya cables atrapados. Vuelve a colocar los tornillos en el orden que los retiraste. 9. Prueba de funcionamiento. Con todo ensamblado, conecta la máquina y realiza una prueba de funcionamiento. Escucha atentamente si hay ruidos inusuales o si el embrague no responde como debería. Si encuentras algún problema, recuerda que ofrecemos presupuesto antes de reparar, para que sepas exactamente a qué atenerte. Cuidados y prevención. Para prolongar la vida de tu Silvercrest SKMC 1200, es recomendable realizar un mantenimiento regular. Limpia el interior de la máquina cada cierto tiempo y revisa el estado del embrague. Esto ayudará a prevenir futuros problemas y a mantener tu electrodoméstico en óptimas condiciones. Tu equipo necesita reparación, realizamos diagnóstico gratuito. Recogemos y entregamos en tu domicilio, sin llamadas y sin desplazamientos. Te enviamos el presupuesto antes de reparar y solo seguimos adelante si tú lo apruebas. Kelatos Informática, calle Joaquín María López 26, Madrid. Cómodo, transparente y profesional. Enlace en la descripción.